Hola, ¿sientes el ruido del día? Te invito a que lo pares todo y me regales un minuto. Un minuto solo para ti, para encontrar la calma. ¿Me acompañas? Donde estés, siéntate cómodamente, con la espalda recta pero relajada, y suavemente cierra tus ojos. Ahora simplemente escucha, sin esfuerzo. Escucha los sonidos que llegan a ti a través de este vídeo. El río, los pájaros. No los juzgues, no los nombres, solo déjalos ser. Ahora lleva tu atención a los sonidos que hay a tu alrededor, los cercanos y los lejanos. Acógelos todos sin resistencia. Toma una respiración profunda, llenándote de calma, y al exhalar, suelta cualquier tensión. Lentamente empieza a volver a tu cuerpo. Gracias por compartir esta pausa. Que esta calma te acompañe el resto del día. Namaste.